واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Wadhakkir fa inna dhikra, pamakatadem ka ka mataan a so kapamakatadem, tiyanto o Allahu subhanahu wa ta'ala. Maana da a sangkaan on sa mataan a tig iyan manay a so kapamakatadem na tanfa'ul mu'minin, na pkanggayanan a gona sii ko aya maana niyan na miyamaratiyaya. Tanda oto sa kababaloy o taw a miyaratiyaya a igira a piyakatadem ka na miyakanggay ron a gona a giyangkoto a na ini ba na kiyapakatademan ka on, na tanda mambo oto sa kada o paratiyaya igira maoto a da makanggay a gona so pananadem, odi na giyangkoto a kiyapakatadema sii ko taw, misabap roo na kinanglan a ma-check iyan odi na makapanagontaman sa aya maana niyan na katantoan iyan ko paratiyaya, sabap sa so tanda, isa ko manga tanda o aya maana niyan na paratiyaya a giyoto so kapepakatadem o taw igira piyakatadem na mapopokas sii rekaniyan a ba di tiyanto o Allahu subhanahu wa ta'ala a mataan a so kapamakatadem na pkanggay a gona ko siran oto a miyamaratiyaya. So Allahu subhanahu wa ta'ala na pitero iyan, "Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin." Na di den a dowa-dowa a tig o Allahu subhanahu wa ta'ala sa sigo-sigorado na tepengan ami sekano a tig o Allahu subhanahu wa ta'ala. So aya maana niyan na da den a sangkaan on a atay sa mata-mataan a so Allah na tepengan tano niyan. Na pamakinegen tano angkai tepeng rektano o Allah. Antonaa giyangkaya di den dowa-dowa na sigo-sigorado a itepeng rektano o Allahu subhanahu wa ta'ala. Bishay'in, sa nganin. Bishay'in minal khawf. Tepengan ami sekano a tig o Allahu subhanahu wa ta'ala sa kalek. Bishay'in minal khawf. Maana a keden rekano a giyangkoto aya maana niyan na kalek. Aya siyabot roo na giya bes angkoto a kapakagedam ka sa kalek. Na tepeng oto o Allah a kailangan na makaapas ka on. Lagid o kalek sa balbal, kalek sa shaytan, kalek sa apiya antaa on, odi na nganin san a kaden, odi na nganin san, ibarat iyan na miyawang ka ba ko bed na ri, kalep kawan ako ari na pekelek ako sa ba ko bed na i malapis, sangkai di akn di kandagang. Odi na bebed na igira oman, igira oman oto, sektano den i matao ron mamakatana. Na giya bes angkoto a kagedam ka a kalek na tepeng reka oto o Allah a kailangan na makaapas ka on. Na ino ka tepengi o Allah sa kalek? Na kagiya so Allah na inisogo iyan a giyangkoto a tawakkul. Aya maana oto a tawakkul na giyangkoto a kapanarig sii ko Allah. Na aya maana kakaaden angkoto a kapanarig na kaadenan ka sa kalek. Ka amay ka di ka kaadenan sa kalek na antonaa i panarig ka? Aya maana niyan na tetakna ka. Ba ka di ko na giyangkoto a pagari ngka, wata ka, loks ka na igira maawan, na pakapteknaan ka mo karna niyan na paka, na ini ba na began ka sa assurance, a tig o manga Amerikano, began ka sa katantoan sa wata ko lay na di ka den pekalek, di ka den pekawan ka sangkai matao. Na miyakapanarig angkoto a wata ka, na miyada angkoto a kalek iron. Kaoto, na o da ka giraw a di ka pekawan, ha, o da ngka pakasariga, na di mada angkoto a kalek iyan. Na o da mambo ka tagoy sa kalek, na di niyan reka matanto angkoto a kapsarigi niyan reka. Na lagid mambo oto so Allah. Ino tano niyan tepengi sa kalek, ka an tano matanto sa manga ginawa tano a giyangkoto a kinisogoan rektano o Allahu subhanahu wa ta'ala sii ko aya maana niyan na kapanarig tano sii rkaniyan. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Igira maoto, anay ini ba, igira a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, anay ini ba na miyatks ka a ginawa ngka ko kaptharoa ngka ko nganin, kapnggalbka ngka sii ko nganin, na di ka dn kawan sa panarig ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oto, panarig ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Sadn sa manarig sii ko Allah, na pagangkosan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrih. Mataan a so Allah na isampay niyan so promise iyan, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, na so man so Allah i mitakdir ko langowan taman. Ha, so Allah i tatakdir ko langowan taman, na panarig ka on ka isampay niyan so ta, na ini ba na takdiran iyan, amay ka manarig ka on, na nggaosan ka niyan, odi na ini ba na makapanarig ka dn sa tarotop sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i maana o kalk. Giyoto i kapkadn rktano sa kalk. Na, bi shay'in minal khawf wal ju', nago so gotm. Di tano di pakapagongosan o Allah. Aya maana iyan, pakagdamn tano niyan sa kaos, kapagongos. Giyangkoto aya maana niyan na kada kaoyagan, kada khakan, kada khainom. Na anda sabap, na sabap sa, na ini ba na nggolalan sangkanan, na makapkinanglan tano. Na so kapakapkinanglan tano, na tgaon tano so Allah, pangni tano sii ko Allah, pagapas tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. A ba di aya bo a tito a kapagapasan, na da a salakaw inonta bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Na an matanto a giyangkoto a kapagapas sii ko Allah, na pagigdam iyan rktano a giyangkoto a aya maana niyan na kaor, odi na giyangkoto a, na ini ba, na kapagongos, ka nggolalan sii rkaniyan, na makapagapas tano mambo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, bi shay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin. Nago nggolalan sangkoto a aya maana niyan na kaplbati o Allah. Wa naqsin minal amwal. Plbatan o Allah so manga tamok tano. Wa naqsin minal amwali wal anfus. Plbatan o Allah so manga ginawa tano. O di ba, na ini ba na miyawapat so wata ka, na so aya maana niyan na loks ka, o di na si pagari ngka, o di na si karoma ngka. Igira na ini ba na kailangan ka sa tamok ko kiyapanagontaman ka, na tpng rka o Allah giyangkoto a kailangan rka sa tamok. Wana gaid na sii oto ko panarima o manosiya angkoto a kailangan sa tamok, na sii oto ko panarima tano. Ka kna o ba oto aya maana niyan na ilang sii ko Allah. Asar ka so nganin, a na ini ba lagid a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a na ini ba na ma naqasat sadaqatun min malin. Kna o ba pkhalbat ko tamok so nganin a di ngka misadka. Ka aya mataan a bnar na miyasoti ngka so tamok ka, a giyoto i pkisoti ron, nago aya maana niyan na nggolalan sangkoto a kiyapamanadka ngka, na kna o ba miyakalbat ko tamok ka, kaliyo sangkoto a kiyasotiyan iyan ko tamok ka, kiyalindingan iyan on, maana na giyoto pn i, na ini ba na sabap a pbaloyin o Allah subhanahu wa ta'ala a di ka pakapagomarga giyangkoto aya maana niyan na tamok ka. Ilaya niyo dn man a langon a, langon dn a, na ini ba na baramora. O di na giyangkoto a, na ini ba na langon dn a taw a, na ini ba na barasadkaan. Na ilaya niyo ka palaya dn siran i kawasa mangawasa sa doniya. So di ron mataw, na ilaya niyo man a giyangkanan a, ibarat iyan a search-an niyo man sa Google a giyangkanan a top 10 a pinakakawasa sa doniya, pinakakawasa sa doniya. Na tonganay bs a mala a donation iran sa intiro a doniya. Tonganay a mala a donation iran sa intiro a doniya. Igira kowan na so miyakalala a percentage iran ko tamok iran na ini-donate iran ko aya maana niyan na manga orphans, odi na sii ko aya maana niyan na manga foundation. Malo niyo man oto ngdagdam, na siran i kawasa mangawasa sa doniya, na giyangkoto a kakawasaan kiran, na ini-donate iran. Aya lagid iyan na sii kini a Bill Gates, na so miyakalala a percentage. Go kon i ka o di ako kalipat na ba bo di 100% ko tamok iyan, na palaya niyan dn ini-donate. Palaya niyan dn ini-donate. Na ilaya niyo man ka giyangkaya manga taw a baramora, maana a tonganay a mala i kasadka, tonganay a mala i kapamamgay, na siran i tito a di kawasa sa aya maana niyan na intiro a doniya. Na so mambo so manga Arab, lagid anan. Ilaya niyo man oto, giyoto i maana oto a kna o ba pkhalbati so tamok ka ba di pagomarg, sa kala a di nga di misadka, na ptakatakpn oto o Allah, kala a sold sii rka. Lagid a giyangkanan a miyangaaloy tano. Kaoto, na. Na misabap roo. Wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat. Plbatan o Allah so aya maana niyan a amwal, manga tamok tano. Kowaan o Allah so aya maana niyan na iniba na pkhababayaan tano ko pamilya tano. Nago so aya maana niyan a manga onga a sapat sii ko aya maana niyan a manga taribasok. Wa bashiris sabirin. Na pamanotolan ka, ya Muhammad, sii ko siran oto a miyamakapantang, miyamakasabar so manga pipiya a totolan. Antonaa oto a mapiya a totolan? Na lagid anan oto a miyangaaloy tano. Pd on angkoto a miyangaaloy tano. Giyangkoto a manga pipiya a totolan, na pd on angkoto a miyangaaloy tano a ba dn di ttaktakpa o Allah. Sa sadn sa kala ka di nga di misadka, na ba dn di ttaktakpa o Allah angkoto a aya maana niyan a tamok ka. Kaoto. Na lagid angkoto a miyaaloy tano a imbalas, aya bo na tonayan, odi na tarotopan sa balas o Allah subhanahu wa ta'ala so manga pasasabar sa di ran dn kkirang gdagda a giyangkoto a aya maana niyan a imbalas kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i manga pipiya a totolan. Aya mala on, na giyangkoto a kapakalidas ko naraka, na kapakasold sii ko aya maana niyan na iniba na sorga, na o giyangkoto a aya maana niyan na sii pn ko doniya, na magagdam ka giyangkoto a hayatan tayyibah, di ka di makapagoyagoyag sa aya maana niyan na mapiya a kapagoyagoyag sii ko doniya, ttakna ka sii ko aya maana niyan na iniba na di ngka di kapagoyagoyag sii ko doniya, maana a matatarotop angkoto a kapananarig ka sii ko Allah, na da a manarig sii ko Allah a ba niyan di pakasariga, odi na ba di tito a makapanarig ko tito a aya maana niyan na panarigan. Na pamanotolan ka so mapiya a totol ko siran oto a miyamakapantang. Alladhina, katii so sifat iran, so siran oto a miyamakapantang. Nago so aya maana niyan na kalangolangowan o aya maana niyan na bbgan o Allah sa tpng. Lagid angkoto a miyangaaloy tano. Tpng a kaor, tpng a kalk, tpng a iniba na kiyababasan so tamok, kiyailangan sa tamok, tpng a aya maana niyan na iniba na piyatayan, tpng a aya maana niyan na da makaragon piyapiya, odi na o padagang na da makamalo miyalapis, ibarat opama ka aya maana niyan na padagang, nago so salakaw san a iniba na masasangkat iyan a tpng a poon sii ko Allah, na di tano pagaminaminan a palapalaya tano dn ko koni, ka aya kabasa o di mamasabasa, na ba dn a riya di ttpngan o Allah sii ko pimbarang a tpng, ba dn sombidabida so tpng, ogaid na palapalaya tano dn ttpngan o Allah, di tano di pagaminaminan sii ko Allah na iniba na mapd tano ko miyamakasabar. Antonaa i manga sifat iran? Alladhina idha asabathum musibah. So siran oto a giya sifat o manga pasasabar. So siran oto a igira a miyasogat siran a musiba, tpng. Na antonaa oto a tpng? Na giyangkoto a miyaaloy tano kagiya. Kalk, nago gotm, nago aya maana niyan na al-khawf, bi shay'in min al-khawf wal ju', nago giyangkoto a kapkhababasi, odi na kapkhalbati ko manga tamok, nago so manga iniba na pamilya, pkhababayaan tano a pamilya tano, nago so aya maana niyan na kapkhababasi ko aya maana niyan na manga pamomolan, maana kaoyagan tano. Na giyanan i manga tpng. Igira miyakasogat kiran angkanan a miyaaloy a manga tpng. Isa sangkanan a manga tpng na igira minisogat kiran a tig o Allah, na antonaa i di ran di tharoon? Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tharoon iran a mataan, inna, mataan a sktano, na lillah, na rk o Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilayhi, nago mataan a sktano sii ko Allah, raji'un, na pagndod tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa mambo aya maana niyan? Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a pd sa gintasan angkoto aya maana niyan na pmanotolan kiran a mapiya a totolan a inisogo o Allah sii ko Nabi, nago inisogo iyan ko miyamaratiyaya a pamanotolan ko miyamakasabar. Na giyangkoto a kiyagiraw o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmah." Na giyangkanan a manga taw a tig o Allah na mapmbagian iran a giyangkoto a salawat. Aya maana oto a salawat na giyangkoto a manga gibolk dn a manga barakat. Gibolk dn a manga kamapiyaan, blessings, a tig o aya maana niyan na English. Giyangkoto aya maana niyan na manga biyaya a tig o Tagalog. Odi na manga kamapiyaan, mapmbagian iran so iniba na pimbarang a kamapiyaan. Kamapiyaan ko nganin i kaatasi kiran ko kapepegintaw. Kamapiyaan, maana kebeton sa kababawan odi na kamapiyaan so di ran kapamilya, kambabawata, kapeloklok, sa kapagariari, kambinabata, kebeton sa kababawan so di ran di kandagang, kandato, nganin san i kaatasan kiran, na palapalaya den pagonga sa kamapiyaan. Kagiya oto i maana a alaihim salawatum min rabbihim, mapembagian iran a giyangkoto aya maana niyan na salawat, manga kamapiyaan a makapopoon ko Tuhan iran na wa rahmah, nago giyangkoto aya maana niyan na limo a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humul muhtadun, na siran man a tig o Allah i miyangatotoro. Kaoto. Miyakaisa na so Fudail ibn Iyad, isa ko manga ulama a kiyadayoan ko aya maana niyan na manga as-salaf as-salih. Na tig iyan man a minimbaratmo iyan. Minimbaratmo iyan a giyangkoto a sakataw a mama. Na sii sa giyangkoto a kinimbaratmoan iyan sangkoto a sakataw a mama, laqiya rajulan fasa'alahu kam umruk. Minimbaratmo iyan a giyangkoto aya maana niyan a sakataw a mama, na inisaan iyan. Inisaan o Fudail ibn Iyad. A tig iyan a pira i idad ka ri pagari ko? Na tig iyan a aya idad aken umri sittuna ama. Aya tig iyan a idad aken na 60 ragon. Na tig o Fudail ibn Iyad a tig iyan a idha, samanoto a tig iyan na poon sii ko aya maana niyan na kinimbawataan reka opama, odi na kiyapakasimbowan ka sa giyangkaya doniya. Na aya den a minilalakaw ngka na 60 ragon. Kaoto. Aya den a minilalakaw ngka a minipagoyagoyag ka ko kiyasimbowan ka sa giyangkaya doniya na 60 ragon. Na katawan tano a sii tano pegantap ko alongan a maori. Sii tano pegantap sii ko Allah, ka rektano o Allah. Wa tushiku an tasil, ana magangad na tig iyan makatalingoma. Magangad na tig iyan makaoma ko songowan. Go kon i ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan na aya mapegidad o aya maana niyan na omat aken na pageletan o aya maana niyan na 60 ago so 70. Na so makasobra roo na bigan o Allah sa aya maana niyan na bonus. Na tanodan tano a giyangkaya maana niyan na inibegay o Fudail ibn Iyad a sobra pen sa bolawan. Lagid angkoto a kabasa ko, opama ka bolawan iyan ko manga oras tano, na kena o ba giyoto i pitharo ako ka aya mataan na giyangkaya ndalagid a kalilimod na kena o ba matag diamond ko manga oras tano. Kagiya i pitemanan a mapiya ko aya maana niyan na ini ba na manga oras tano, giya i oras a di tano ipsendit, nago giya i oras a kaoma so masa a ipangandeg tano a miyakasenggaya ko ron sa oras. Sabap sangkoto aya maana niyan na ini ba na kiyapakatadema reka na miyakanggay reka a gona. Aya pen o ba ngka minikowat kaoto. Na tadi ba labaw a giya na ini ba na kena o ba ini orientation sa kapagabrod ka, kena ba ini orientation sa kandeployar kano ka manga sondaro, kena ba ini orientation sa aya maana niyan na kandeployar kano ka manga polis, kagiya na orientation sii ko aya maana niyan na kapengadap tano sa hadapan o Allah, a giyanan i tito a pengadapen tano. Ha? Giyanan i tito a pengadapen tano. Giya i the most important orientation. Giya i pitemanan a miyakaiporportante. Aya maana niyan na orientation. Ngaino, na kagiya di tano sa di discuss na so kapengadap tano sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala. Andamanaya i makaapas tano sa giyangkaya kababaloy o kapepegintaw tano sangkaya doniya a tepeng. Na magangad na kaya tig iyan makatalingoma. Ka 60 ragon. Na ka ba katharo o Nabi na pageletan o 60 ago 40, 70. Na aya inisembag a giyangkoto a mama na tig iyan man a aya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tig iyan man a mataan a sektano na rek o Allah, nago mataan a sektano na sii ko Allah pagendod. Tig o Fudail ibn Iyad, "Hal arafta ma'naha?" Ino makakenal ka o antonaa i maana angkanan a pitharo ka? Palaya tano ron di tharo. Ha? Na o na tharoon tano a, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Palaya tano ron den matao tharo. Ino a tig iyan, katawan ka i antonaa i maana nan? Na antai di rektano ron matao. Isa a kailangan a mapakasenggaya tano na mbida a giyangkoto a translation ago so meaning. Igira na aya katawi tano ron, kiyalayaman tano, na go miniraw tano a, "What is your name?" sa English opama. Tig tano antonaa i maana oto. Aya kiyamaana oto na antai ngaran ka. Ogaid na kena o ba oto maana angkoto a antai ngaran ka, ka translation oto. Tarjuma oto. Aya maana niyan na giyoto i kitogalin on ko Mranaw. Ogaid na kena o ba giyoto i maana niyan. Ka aya maana na so mitotoro, so mapapadalem a ongangen sangkoto a katharo na giyoto i maana. Ka ba di katawi a giyoto a Fudail ibn Iyad. Ati Arab angkai dn iyan imbitiyarai na. Aya pn i pag-ibarat na gomiraw ako a, gominiraw ka, mataan a sktano na rk o Allah, na go mataan a sii tano pagndod sii ko Allah. Na o isang ko rka, antonaa i maana nan? Ti, aya ngka on kitharo a. Aya ngka on kitharo a, na ipag-isa rka pn antonaa i maana niyan. Sabap sa kena o ba aya mapipikir on a giyangkoto a kitogalin on ko pd a basa. Ka so mapapadalem a ongangen sangkoto a katharo. Na antonaa i inismbag angkoto a sakataw a mama? Na tig iyan a, "Na'am. Oway, katawan akn." Aya tig iyan a maana oto na, "Inni lillahi wa inni ila Allahi raji'." Mataan a sakn na rk o Allah, na go mataan a sakn na sii ako pagndod sii ko Allah. Giyoto a tig iyan i maana oto. Aya maana niyan na ba dn so kiyasingularan iyan on. So dn so aya maana niyan na piyato katharo na iniyan bo aya maana niyan na pitharo. Na tig o aya maana niyan na Fudail ibn Iyad a di giyoto i di niyan on masesesep. Man arafa. Giya i maana angkoto a katharo. Giya i pagisa tano sa ginawa tano. Man arafa annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'un, arafa annahu mawqufun bayna yadayhi. Wa man arafa annahu mawqufun bayna yadayhi, arafa annahu mas'ulun. Wa man arafa annahu mas'ulun, falyu'idda lis-su'ali jawaba. Giyoto pn ka makatagaw angkoto a sakataw a mama. Miyakagoraok angkoto a sakataw a mama. Sabap sangkoto a kiyaosaya niyan sa antonaa bs i mitotoro angkoto a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di tano aya makaknal. Antonaa i maana oto a tig o, na ini ba na Fudail ibn Iyad. Sa na tig o Fudail ibn Iyad sa maknal iyan. Na ba ini matag bolawan ko manga katharo a giya pphagaloyin tano. Kagiya piyakaimportante ko manga katharo. Aya maana di ka siya pgobayin so aya maana niyan na manga, na ini ba na presidential speech. Sa na tig iyan sa aya maana niyan na maknal iyan. Sa maana niyan, di tano di pagilayanan o Allah. Imbgay o Allah imanto so limo iyan. Na di tano niyan di pagilayanan, antaa on i taw a tatanodan iyan, ka imbgay niyan so limo iyan, ka sorga tito. So pman so di niyan tatagoon sa ginawa. Na so aki so taw a di niyan tatagoon sa ginawa so manga pandoan o Allah, na ini ba na kadawayan tano so Allah o pakasoldan iyan sa sorga. Sa lagid o kapndawayai tano ko dato a tatagoon iyan odi na bbgan iyan sa priority so taw a na ini ba na kna o ba niyan tatagoa sa ginawa niyan so aya maana niyan a dato. Malo ni manoto dagdag. Tiyapiya so manga wata ka na di magsilos. Igira manoto a, adn ko manga wata ka manga tatagas i olo a di ka niyan paratiyayaan, oriyan iyan na di ka di pangalimo. Na pgiro so manga wata ka ino dn ari miyakatagas a olo i aki oto ka giya siya tig iyan siya man a giraw man ay. Malo nga manoto dagdag. Na so Allah na maontol ko tito a maontol. Di niyan di pagilayanan. Wa yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Sa bo a giya sa kapili o Allah na aya niyan bgan ko limo iyan. Kaoto. Na. Giyoto i maana niyan na tanodan tano ay. Ha, sa na tig iyan sa taw a maknal iyan a mataan a skaniyan na oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go mataan a skaniyan na pagndod sii ko Allah. Na maknal iyan mambo a tig o Fudail ibn Iyad a mataan a skaniyan na tindg sa hadapan o Allah. Aya bs a maana angkoto a kiyagiraw ngka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mataan a sktano na rk o Allah, na go mataan a sktano na pagndod sii ko Allah, na aya bs a maana oto na mataan a sktano na tindg tano sa hadapan o Allah. Na antonaa i maana angkoto a kowan? Malo nga mangdagdag igira tiyawag ka o dato a flag ceremony, odi na tiyawag ka niyan so maporo ka a kailangan a makaating ka sa flag ceremony, odi na nganin san, ka adn a giraw man ay. O di na aya maana niyan na ini ba na pag-evaluate ngka on iyan. Aya taman a, na miyakapiya ini, opama ko di mariri. Opama ka di mariripar a daw na tig a giya pn kami taman. Opama ka di mariripar a daw na giya pn a tig a kami taman. Na antaa on i maptharo iyan a mariripar a daw imanto a tindg sa hadapan o Allah. Na aya taman a kapapadalm rktano a giyangkoto a kalk. Miyaka-media, o di na miyakaporsinto sangkoto a kalk, sangkoto a katindg ka sii ko dato a pagisaan ka niyan. Malo niyo man oto, malo tano pag-evaluate so manga ginawa tano. Na sadn sa taw a maknal iyan a mataan a skaniyan na oripn o Allah, na go mataan a skaniyan na pagndod sii ko Allah, na maknal iyan mambo a mataan a skaniyan na tindg sa hadapan o Allah. Na sadn sa taw a maknal iyan a skaniyan bs na tindg sa hadapan o Allah, na mataan a kailangan na maknal iyan a kna o ba giya bo kapakatitindg rka o Allah. Fa innahu mas'ulun. Man arafa annahu mawqufun bayna yadayillah, arafa annahu mas'ulun. Sadn sa maknal iyan a tindg bs sa hadapan o Allah, na kailangan na maknal ka giyangkoto a katindg ka sa hadapan o Allah na pagisaan ka o Allah, pag-interview ngka o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man arafa annahu mas'ulun, na sadn sa taw a maknal iyan a skaniyan na pag-imbestigar bs o Allah subhanahu wa ta'ala, na antonaa i pnggolawlaan ka? Falyu'idda lis-su'ali jawaba. Na kailangan a mariparado ka sa ismbag ka. Na antaa i maririparado rktano sa ismbag iyan sii ko Allah ta'ala? Giyoto i maana oto a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antonaa i pagisa o Allah, ka giyoto i pakaisa. Antonaa i pagisa rka o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giya i pagisaan tano sa ginawa tano. Ka khapakay maana mamndod tano ko manga walay tano, na isa pman a, aya maana niyan na minitatawaga tano a di kapngasasingiraw a minod sa limo o Allah. Na tig a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya bs a maana oto na mataan a sakn na oripn o Allah, na go sii ako pagndod ko Allah, aya maana oto na tindg ako sa hadapan o Allah, aya maana oto na pag-interview ako o Allah, aya maana oto ino riparado ako sa kapnmbag ako sii ko manga pakaisa o Allah. Antaa ka da a labot a lambay akn on. Giyoto i maana niyan a mitotoro iyan. Na preparadoin iyan sa smbag so aya maana niyan na Tuhan iyan. Na preparado ka sa smbag na antonaa i manga pakaisa. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "La tazulu qadama abdin." Di ngka dn na ini ba na maangkat, odi na di ngka dn miporo so palong ka sa alongan a maori. Hatta yus'ala an arba'in. Taman sa di rka mipakaisa a giyangkaya pat. Giyangkaya pat a miyakasimsimple man so kapagalongan a maori. Imanto na pakaisaan ka sa ginawa giyangkaya pat. Na sadn sa smbag ka, na giyoto i miyapatot sa ginawa ngka. Ska di pagansar o pakasold ka sa sorga. O antaa ka di. Giyangkaya pat a pagaloyin tano a isaan ka sa ginawa ngka. Na ska dn i, khapakay man a so Allah na apiya di skaniyan giraw, ska kina sorga ka, ska kina naraka ka. Ka adn a pakakokomn iyan ko oman i isa na giya dn a ginawa niyan. Kataya ko ska tiya so pat a pakaisa, na kokoman on a ginawa ngka. Ha? Kokoman on a ginawa ngka. Na sadn sa smbag ka san sa ikokom ka sa ginawa ngka na giyoto i miyapatot. Na tig iyan man ai, antonaa on angkoto a pat? Na paganay sa giyangkoto a pat, na an umrihi fima afnah. So ari so idad ka o miyaka-40 ragon. Ha, miyaka-40 ragon a kaoyagoyag ka sii sa giyangkaya doniya. Na anda ngka na ini ba na inpos a giyangkoto a miyaka-40 ragon. Ha? Na ipoon tano sa giyangkoto a kiyaraot a akir balig sii rka. Kagiya sii ko da rka pn karaot a akir balig, na kna ba ka madodosa. Aya kapkhadosa o taw na igira riyaot a akir balig. Na anda i kapraot a akir balig ko taw? Giya opama ka giya pn ka pmakin'g ako niyo. Na mapakay a giya pn ka man'g iyo. Kna ba inilalayon pkhaliyo ko manga seminar. Igira ko na ini ba na, ba tano dn kiyalaya mitharo na di tano katawan. Opama ka pakaiza ka, antonaa i riyaot a akir balig? Miragaraga, mimamangoda, giyoto bo i katawan tano. Na so kapraot a akir balig ko taw na adn a manga tanda. Tlo a tanda a maisaisa on so babay nago so mama. Na manga pd a tanda a so bo so mama i kailayan on, nago manga pd a tanda a so bo mambo so, aya maana niyan na babay i kailayan on. Na giyangkaya manga tanda, na isa bo i mailay ron na riyaot a kirbalig so taw. Riyaot a kirbalig so aya maana niyan na taw. Na antonaa giyangkaya manga tanda? Paganay ron, na igira a si babay ka san nago si mama ka san, na mitataginep dn. Antonaa i maana oto a mitataginep? Aya kaptowi ron sa English na oto a tig iran a wet dream. Khapakay dn a mangaroma si mama ka san, na khapakay dn a pangaromaan si babay ka san, aya sabap na so tanda sa kapangaroma niyan, kapakapangaroma on, nago so kapangaroma on, na ini ba na miya-experience iyan dn. Miya-experience iyan dn. Maana a giyoto so mapoti a rogo a pphakapoon sii ko babay mama. Na opama oto aya maana niyan na ma-experience. Antonaa i Mranaw a experience? Kiyapanagadan, odi na miyagdam. Ha? Miyagdam, kiyatalakinan o taw sa ginawa niyan. Na opama oto mapayag ko taw, na riyaot skaniyan dn a kirbalig. Na ikadowa, na opama giyangkoto a piyamalongan i babay ka san nago si mama ka san, na intoan dn a marabong a otan. Anda dn i katowi sa marabong a otan sangkoto a piyamalongan i babay ka san nago si mama ka san, na apiya pn na ini ba na da pn tataginep na riyaot dn a kirbalig. Maana pagpoon dn so kapkhadosa niyan. Ino kailangan na maknal tano ka san pagpoon so kapkhadosa ngka. Si babay ka san nago si mama ka san. Ikatlo, na idad. So manga ulama na khilaf sii, ogaid na aya mabagr a tindg na opama na raotan so babay ka san nago si mama ka san sa 15 a idad. Anda dn i ka-15 i idad na apiya pn da tataginep, na apiya pn di pakaririk. Ha? Apiya pn di pakaririk, na opama na raotan sa 15 a idad na riyaot dn a kirbalig. Kna o ba aya kailangan na langon oto masa sangkoto a tlo. Na malagid siran sa so babay ka san ago si mama ka san. Na ikapat a para bo ko manga mama, aya para bo ko manga babay, na igira miyakaoma on so bisita niyan. Igira so babay na kiyatalakinan iyan sa ginawa niyan a miyakaoma on so bisita niyan, a maana mipoon dn. Mipoon dn skaniyan na ini ba na madosa. Kaoto. Mimbaloy skaniyan dn a mukallaf. Kiyapatorayan dn. Maana balasan ko aya maana niyan. Giyoto i kaontol o Allah. Aya kaontol o Allah na apiya da raot a kirbalig na pmbalasan ko galbk iyan a mapiya. Ogaid na kna ba pkhadosa ko galbk iyan a marata. Pmbalasan dn ko galbk iyan a so kipnggolalan iyan ko wajib. Na pkhadosa dn ko di niyan on di kindarainon. Kaoto. Anda i karaot on a kirbalig. Miyaoma, o da on maano iyan, o da on na ini ba na makaoma ko tatlo na miyakaoma on so basa. Na riyaot skaniyan na kirbalig. Na giyangkoto a kapakaoma o basa na para bo ko babay. Na sii pman ko mama, na giyangkoto a igira so mama na binigoti. Na go aya maana niyan na intoan a bok sa irq. Kagiya tanda anan, tanda anan o aya maana niyan na manga mama. Na anda di ka kapayag o isa sii sa giyangkaya maana niyan na miyangaaloy tano. Anda di kapayag o isa sii sa giyangkaya miyangaaloy tano, na riyaot skaniyan a kirbalig. Na o, ibtad sa 15, ibarat iyan. Isa bo a, apiya anda i miyaaloy sa giyangkaya, apiya anda i miya-experience o babay, mama, sa giyangkaya miyangaaloy tano, na riyaot dn a kirbalig. Kna o ba kailangan na palaya niyan dn a ma-experience. Apiya isa bo a miya-experience iyan on na riyaot dn a kirbalig. Na let's say, 15 years old. Na riyaot iyan so age of puberty. Ibarat iyan. Na samanoto na 40 ragon a idad iyan. Na lbating ka sa 15. Pira i miyalamba? Pira i miyalamba? 25. Giyangkanan a 25 sii ko idad ka. Na anda ngkanan na ini ba na inpos. Na smbag angka, pira i idad ka imanto? Ibarat iyan, sakn a idad akn, kagiya kalalayaman a ba tano di pagarangan, no? Ogaid na idad akn sii ko aya maana niyan na birth certificate akn ibarat, kaya 1980, samanoto 42 ako. Na o irak kiraot a rakn a kirbalig ka matag ba oto 10, 15, na samanoto na 27, no? 27. Na giyangkanan a opama ka matay ako imanto. Na so 27 years old ka, na anda ngka inpos. Na malo niyo ko na nggdagda. Na ngayon po so aya maana niyan 27. Sii ko panonoatan ka sii ko Allah, o panonoatan ka sii ko aya maana niyan na baya ginawa ngka. Kakan, kainom, kanggaya gomaya ko doniya, sa da dn a labot lambay ngka ko kapangonotan i ko manga sogoan o Allah, kapananggilai ko inisapar o Allah. Giyangkanan a 27 years old a miyapagidad ka, ni mala on ko minipangongonotan ka ko manga sogoan o Allah. Nago so aya maana niyan na minisopak ka, minipananggilai ka ko inisapar o Allah. So aya maana niyan na minisimba ngka on ko Allah, nago so da ngka on misimba. Kapamagitong, muhasabatun nafs. Aya katharo o Umar ibn al-Khattab na, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Pamagitonga niyo a manga ginawa niyo ko da rkano pn kapamagitonga. "Wazinu anfusakum qabla an tuzanu." Kiloa niyo dn, timbanga niyo dn so manga ginawa niyo ko da rkano pn katimbanga. Ka opama niyo nggolawlaa sii sangkaya doniya, na makatalingoma kano sa alongan a maroni a kiyalbodan kano. Ngaino, na kagiya miyaknal ka. Aya pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, "Al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut." Aya malantas i pamikiran a taw na giyangkoto a lalayon iyan di pamamagitong na pamagitong na ginawa niyan, na di skaniyan di mriparado sangkoto aya maana niyan a manga amal a pgamal niyan ko aya maana niyan na oriyan o kakhawapat iyan. Na ini ba na kapnggonaan iyan ko oriyan o kakhawapat iyan. Di mriparado. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawa. Aya pman a tig o Nabi a kiyawiswisan a taw, da dn a gagasiyan a taw, odi na giyangkoto a taw a na ini ba na da a okd iyan, giya taw a da a okd iyan. Aya taw a da a okd iyan a tig o Nabi, na giyangkoto a piyangonotan iyan dn so baya ginawa niyan ko na ini ba na kabaya iyan. Ogaid na wa tamanna ala Allah, na di pn di makasingayo. Ha, di niyan di, ibarat iyan na piyangonotan ka baya ginawa ngka, oriyan iyan na di ka di mangni sii ko Allah sa giraw man i giraw man oto a bigan ka o Allah sa lalan a pagokitan ka na da ngka okiti. Na oriyan iyan na di nga bo di pangnin. Di nga di pangnin sii ko Allah so sorga, na pinggonanaw ka o Allah sa kapakasorga ka na di nga bo pnggolawlaan. Di nga di pangnin ko Allah makalidas ka ko apoy ko naraka jahannam. Pinggonanaw ka o Allah sa kapakalidas ka ko apoy ko naraka jahannam, na di nga bo pnggolawlaan. Na giyoto i da okd iyan a mama, da okd iyan a bai. A giyangkoto a pinggonanaw o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapakasold iyan ko sorga, kapakalidas iyan ko apoy ko naraka jahannam, na di niyan bo pnggolawlaan. Oriyan iyan na tig iyan a, "Ya Allah, na ini ba na pakasold ako ngka ko sorga, ya Allah, na pakalidas ako ngka ko apoy ko naraka jahannam." Malo niyo man oto ngdagda. Na giyoto. Pamagitong tano a ginawa tano, ka so kapamagitonga tano ron, na giyoto i kapakapreparado tano. Ka opama ka pamagitong o padagang ka, na tig a kalapis ako, na giyoto i kapakapagikhtiyar ka. Na opama ka mamagitong sii sa giyangkaya maana niyan na da rka pn kapakaoma o kapatay, na tig a, opama ko kapantagi a kapatay, lagid imanto. Smbag angka ko na sa ginawa ngka o kapantagi ka kapatay, sii ko miyakalabi 20 ragon, opama ka 40 ragon a miyapagidad ka. Anda ngka na ini ba na inpos a giyangkanan a idad ka? Sii ko simba ngka sii ko Allah, sii ko sopak ka sii ko Allah. Na antonaa i ikadowa pakaiza, sabap ko kakampt o oras. Na ikadowa pakaiza, na giyangkoto a wa an jismihi wa an badanihi, so lawas. Bigan ka o Allah sa lawas. Antonaa i inibgay rka o Allah? Bagr, komplito so manga anggawata. Adn a mata ngka a mipmamakin'g ka, adn a ngiro ngka a mipngbawbaw ngka, adn a aya maana niyan na tangila ngka a mipmamakin'g ka, adn a dila ka a di ngka mitharo, lima a di ngka di mipangawakawa, pamikiran a di ngka di mipamimikiran, na ini ba na ayap a di ngka di mindalakaw, nago so salakaw san. Na siyempre, palaya dn anan miyaronot. Palaya dn anan a maana kiyadaan sa bagr. Na giyangkoto aya maana niyan a manga anggawta a miyangaaloy. Anda ngka nan riyonot? Anda dn a miyaronot a kapakailay ngka? Anda dn a miyakalabos so kapakailay ngka? Anda dn a miyakalabos so kapakan'g ka? Anda dn a miyaronot so kapakan'g ka? Anda dn a miyaronot so di ngka di kapamimikiran? Anda dn a miyaronot so aya maana niyan a galbk ka? Di ngka di kandalakaw? Anda dn a miyaronot? Kagiya bo a liyayagan tano sangkai a doniya na simba na giyoto i pgilayanan rktano o Allah. O sii miyaronot sii ko kapmbatiya ka sa Qur'an na ron dn aya maana niyan na miyaronot a giyangkoto aya maana niyan na pangilaylayan ka. Antaa ka sii sangkai a piyamakasisingay a galbk. Oto. Na miyaronot a giyangkaya anggawata. Na ikatlo a pakaiza, wa an ilmihi, na so ilmo ka, miya-engineer ka, miya-abogado ka, miya-alim ka, miya-hafidh ka, miya-ustadh ka, miya-scientist ka, miya-doktor ka. Nganin san i kurso a miyapasad ka, ka palaya dn anan inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala ko manosiya. Na anda ngka ino san so ka-engineer ka? Anda ngka ino san so ka-abogado ka? Na nga inosar so aya maana kaalimi rka, na nga inosar so antonaa i inikidiya ngka sangkanan a ilmo a inibgay rka o Allah. Inibgay rka anan a kasangkapan sa aya maana niyan a kapagtiga ngka ko simba ngka sii ko Allah, na nga anan inosar. Na sktano di pagansar on. Na ngka antonaa i inikidiya ngka sangkanan a ilmo a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i ikatlo a pakaiza. Samanaya, giyangkaya tlo a pakaiza, miyakapas tano ron, o imanto na tarimaa tano o Allah. Na sktano dn i answer on, o pakasold tano sa sorga, o aya maana niyan na, wal iyadhu billah, o pakanaraka tano. Pakasold tano o Allah sa sorga. Na ikapat a pakaiza. Wa an malihi, so tamok ka. Antonaa i tamok ka? Aya tamok ka na so trak ka. Aya tamok ka na so lopa ka. Aya tamok ka na so walay ngka. Aya tamok ka na so manga, na ini ba na bolawan ka. Aya tamok ka na so manga nditarn ka. Nganin san i parahiyasan a mapapadalm rka. Min ayna iktasabahu, min ayna iktasabta hadhal mal. Anda ngka ri miyasokat a giyangkaya tamok ka? Antonaa i kiyasosokatan ka on? Kadowa so kasosokat. Kasosokat a halal, kasosokat a haram. Na miyakalbolbol. Kasosokat a halal na sorga. Kasosokat a haram na naraka. Giyoto i kasimple niyan. Ha? Riyonot ka so aya maana niyan na idad ka sii ko aya maana niyan. Riyonot ka so anggawta ka sii ko aya maana niyan na simba ka sii ko Allah, sorga. Riyonot ka sii ko aya maana niyan salakaw simba ko Allah, naraka. Inipos ka so aya maana niyan kaoyagoyag ka ko simba ka sii ko Allah, sorga. Inipos ka so kaoyagoyag ka sii ko aya maana niyan na kadiyahilan odi na kambaradosa, naraka. Ganon lang kasimple, a tig o Tagalog. Ha, miyakasimple so kang-grading ka sa ginawa ngka. Ska dn i paka-grade on. Na nga miyasokat so tamok ka? Na dowa pakaiza on. Na nga miyasokat? Ino miyasokat ka sa aya maana niyan na haram, o miyasokat ka sa halal? Na opama so miyasokat ka sa halal na pinggasto ngka sa halal na halal. Opama so miyasokat ka sa haram na pinggasto ngka sa haram na haram. Opama so miyasokat ka sa halal na pinggasto ngka sa haram, miyaharam. Opama so miyasokat ka sa haram na pinggasto ngka sa halal, antonaa i kokoman iyan? Sii rka na haram, ogaid na so bigan ka on na halal on. Miyakasinabot oto. Ibarat iyan na wal iyadhu billah, si polan a paririba. Paririba. So sokatan iyan sa riba, di niyan di sasadka. Na halal ko miyakatarima on, na sii rkaniyan haram. Kagiya kna o ba aya asal o pirak na haram. Aya bo kiyaharam iyan na sabap sangkoto a riba. Na da a kilabotan iran sangkoto a kiyapriba ka. Ka kna ba siran on pd. Na halal kiran oto. Aya lagid iyan, na so kafir, na padagang sa baboy, na miyamasar ka, na tig iyan a psaan, kagiya angkoto a harga, angkoto a. Di ka dn kowa sa pirak sa Pilipinas. Na ino? Na so langowan o pirak sa Pilipinas na palaya piribaan. Kagiya nga central bank na aya miyakalala di mriba. Giya nga central bank na aya miyakalala di mriba. Na di ka pagisokay sa Pilipinas ka poon anan sa piribaan. Ago giya nga gobyerno. Poon anan sa piribaan. Na ti haram na ino nga ptarima. Na kagiya da kitotompok ka sangkoto a transaksyon iran na halal rka. Sii kiran bo haram. Maana sii bo haram so pirak, ko aya maana niyan na misosokat on sa okit a haram, ogaid na sii ko salakaw rkaniyan na kna ba on haram. Isa oto a ilmo aya maana niyan na kailangan na kasabotan tano. Di bnar i ba so miyasokat ka sa haram, na gaston ka sa halal, na ba pn haram sii ko aya maana niyan na pinggastoan ka on, odi na sii ko bigan ka on. Aya osto na sii rka bo mahaharam. Maana di ngka bo kapngonaan. Ibarat iyan na misasadka ka paririba, na di ngka dn inama o ba dn a balas oto. Ha? Di ngka dn inama o ba dn a balas angkoto aya maana niyan a inisadka ngka poon sa riba, sabap sa aya maana niyan na so haram a pinggasto ngka sa halal, na sii rka minggasto na haram dn oto. Ogaid na kapakay a o mitawbat ka na inipagawa ka oto, na kagiya so Allah na inipromise iyan a so katawbat na sambian iyan so dosa sa aya maana niyan na galbk a mapiya. Ka-transform. Giyoto pman iyan, giyoto i di niyan kakailang. Aya kakailang iyan na o kapantagi ka kapatay da ka makatawbat na miyailang. Ba ka dn kiyadai. Na ba ka dn pd pn sa isiksa rka. Ogaid na o di ka kapantagi a kapatay na miyakatawbat ka na so langowan o kamarataan ka na palaya mbaklid o Allah, palaya dn kamapiyaan. Kaoto. Giyoto i maana niyan na ini ba na di tano ron swirtiyan sa kaontol o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i pat a pakaiza. Na malo tano ko nagda. Ipagiza reka o Allah subhanahu. Mataan a sektano na rek o Allah. Mataan a sektano na pagendod sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino mangaki, a giyangkaya kapagendod tano sii ko Allah, antonaa i kailangan a makenal tano? Tindeg tano sa hadapan o Allah. Antonaa i maana oto a katindeg tano sa hadapan o Allah? Pagimbistigaren tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i maana oto a pagimbistigaren tano o Allah? Ino mangaki, riparado tano sa kapenembaga tano sii ko manga pakaiza o Allah. Katatan so manga pakaiza o Allah. Na isa on man isa sa ginawa niyan, na sa den sa sembag ka, na giyoto den i aya maana niyan na kesindarongan ka, odi na giyoto den i katarosan ka sa alongan a maori. Na ino kailangan na makapririparado tano. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakaisa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam, toro Ibn Umar radhiyallahu anhuma, miyakaisa tig iyan a moontod ako a ped aken so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aden a tig iyan a sakataw a mama a ped ko manga Ansar, na siyalam iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig iyan man ai, iniisa, giya i tito a makalelebi, nago giya i tito a malantas i pamikiran. Kagiya sektano na, opama miyabogado so taw na, giyoto a manga papasang a manga kowan. O, miya-engineer giraw man ai. Odi na nganin san i kurso a miyapasad iyan, kiyapasan iyan a exam, na giyoto i katawan tano a miyakaapas. Sii ko panarima tano ron. Ogaid na kena ba sii ko panarima o Allah, kena ba sii ko panarima o agama. Na aya maana di tano di pagapas na so panarima o agama. Kagiya giyoto i kapenggonaan tano sii pen ko doniya na aya mala na sii sangkoto a kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Na tig man ai, a giyangkoto a miyakaisa, ayyul mu'minin afdal? Antaa on ko miyamaratiyaya i makalelebi? Lagid aya, opama na palaya tano pklaim sa aya maana niyan na paratiyaya sii ko Allah. Antaa i makalelebi rektano? Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahsanuhum khuluqa. Sa den sa mapiya rektano i parangay. Antonaa i petharoon a mapiya i parangay? Kena o ba sii ko panarima tano, ka sii ko panarima o agama. Tanodan tano. Kena o ba sii ko panarima tano so kapiya ka sii ko panarima o agama. Kena o ba sii ko panarima tano so karata ka sii ko panarima o agama. Aya sabap oto na aden a mapiya rektano a marata ko agama, na aden mambo a marata rektano a mapiya sii ko agama. Giyoto i tanodan tano ron. Kena o ba so aya maana niyan na kapengiraw tano, wata, di nga kiyanan sosowa ka marata anan a parangay. O makapepasod ko agama na benar a marata a parangay a piyakarata o agama. Ogaid na opama oto di makapepasod ko agama na marata a parangay sii ko itongan ka on, na seka di tero. Kaoto. Na o marata oto sii ko agama na penanggilaan ka osto a marata a parangay, na opama oto mapiya a parangay sii ko agama, na di oto konotan angkoto a kiyagiraw ngka a marata anan a parangay, ka na ini ba na piyakarata ka so piyakapiya o agama, na so kapakarata angka ko piyakapiya o agama, na giyoto na kiyasanaan, a na ini ba na miyakaratarata a parangay. Opama ka pakarata so piyakarata o agama, opama ka pakapiya so piyakarata o agama, piyakarata ka so piyakapiya o agama, na mataan-mataan, a na ini ba na giyoto i marata a parangay ko katimbelian. Ibarat iyan, began tano sa sampolo, tabiya ta ko manga bai. Na so agama, na inisogo iyan ko manga dato so kapangaroma sa dowa, telo, pat. Na antonaa oto, marata a parangay o mapiya a parangay? Sii ko manga bai na aya nga pagisayan na tig iran a marata a parangay, ka agiya ipagisayan iran na so kagedam iran. Ogaid na o pagisayan na so agama, na di. Aya asal na kena ba oto marata a parangay. Ogaid na o di masowa na pembaloy a marata a parangay. O di masowa na pembaloy a marata a parangay. Na o giyoto i panarima o bai a marata a parangay oto, sii ko da niyan kasowa, na miyakapagayon siran ago so agama. Na mapiya oto a parangay, ago marata a parangay angkoto a itongan iran. Kagiya aya initong iran angkoto a di niyan kakesowa. Kaoto. Opama o aya maana niyan na ba iran den riyangkom, na di oto mapetero ba marata a parangay, di oto konotan, ka piyakarata iran so aya maana niyan na piyakapiya o aya maana niyan na agama. Matag tano ba den a inibegay a sampol, ka kena ba giyanan i mawdu tano, angkanan a kapamangaroma. Matag tano ron ba den a inisengit. Na saden sa pirmiro kiran, pitemanan kiran i mapiya i parangay, na aya kiran na ini ba na pirmiro a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i mapiya a parangay? Na aya mapiya a parangay ko katimbelian, na so mapiya ko Allah na aya ngka piyakapiya, so inisogo o Allah na aya ngka piyangongonotanan, nago ngka inisogo, so inisapar o Allah na aya ngka tiyakap sa marata, nago aya ngka piyananggila, nago ngka inisapar, na opama giyanan i parangay ngka, na giyoto i mapiya a parangay ko katimbelian. Kena o ba so marata reka na aya ngka ipsapar, na so mapiya reka na aya ngka ipsogo. Ka so mapiya ko Allah apiya marata reka. Na aya ngka i sogo so marata ko Allah a apiya mapiya rka na aya ngka i sapar. Giyoto i mapiya a parangay ko katimbl iyan. Di tano mipapanimbl ka opama ka ba tano dn di tila sii ko sakro kabintang tano na tonganay a maana niyan a maulad a istorya. Kagiya nan dn so agama a sakro kabintang tano. Na inisampan o angkoto a sakataw a mama so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa tig angkoto a sakataw a mama, wa ayyul muslimini, na antaa pman a tig iyan ko manga Muslim, palaya tano dn mambo pklim sa sktano na manga Muslim. Antaa pman ko manga Muslim i akyas, pithamanan kiran a malantas i pamikiran. Na kato tinodan tano. Giya, o kabaya ka mapd ka, ulaikal akyas, siran i manga lalantas i pamikiran a tig o Nabi. Na aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pithamanan a malantas i pamikiran ko manga Muslim, na giyangkoto a aktharuhum lil mawti dhikra, sadn sa madakl kiran i katatadmi ko kapatay. Na mamagisi tayo. Antaa ka aya bo a kapkatadmi ko kapatay na mikada miyatay. Ha? Giyoto a da miyatay. Ino manga ki sii ko 24 ka oras. Sii ko gagawii dawndaw. Kowa ngo sii totorog ka sii ko dawndaw. Miyakapira nga katadmi so kapatay? Miniraot sa isa, dowa, tlo, pat. Isa, dowa, tlo, pat. Na sadn sa kadakl, opama ska na minominotos na ini ba na tatadman ka so kapatay, khapakay a matay ako imanto. Amay pman miyakalikat ka na khapakay a matay ako imanto. Khapakay a matay ako imanto. Sadn sa katatadmi ka ko kapatay na kalantas ka i pamikiran. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ahsanuhum isti'dada lima ba'dahum ulaikal akyas." Na ino ngka oto tadmi so kapatay, ka aya maana oto a katatadmi ngka ko kapatay na an ka makapririparado. Na go ikadowa sifat iran, na giyangkoto a pithamanan a mapiya kiran i kapriparado ko aya maana niyan a kaoriyan kiran. Maana a pithamanan a mapiya i kapriparado ko kapakatalingoma sa alongan a maori. Na ino oto, na kagiya lalayon iyan tatadman so kapatay. Ino oto so Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na pitharo iyan, "I'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Nggalbka ngka so kapagalongan a maori sa pipikiran ka na phatay ka mapita. Ka opama ka pipikir a phatay ka mapita, odi na phatay ka imanto dn, na tonganay ngka a pagilotan angkoto a pagilotan sa tampi a giyangkoto a kapnggalbka ngka sii ko aya maana niyan na simba ngka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn sa pithamanan a mapiya rktano i kapriparado ko aya maana niyan na kaoriyan rktano, maana giyoto so kapatay tano, sabap sa ino tano oto miyagiyoto, kagiya sabap ko kadakl a katatadmi tano ko kapatay, na ulaikal akyas, na giyanan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga lalantas kiran i pamikiran. Miyakaisa, na so aya maana niyan na Hasanul Basri. Tanodan tano aya piyapiya. So Hasanul Basri, isa mambo ko aya maana niyan a miyamakala ulama ko manga salaf as-salih. Na adn a miyakatalingoma on, adn a manga taw a, na ini ba na mipanonon. Adn a pipanon iran on a awid a akal. Tig angkoto a manga taw, "Inna nujalisu aqwaman yukhawwifunana." Mataan a tig iran sii ko Hasanul Basri a skami na adn a di ami plomamka a manga taw na di ran rkami di pangalk so Allah. Lagid aya giyangkai a maolaola tano imanto. Di ran rkami di pangalk so Allah ko kapaniksa iyan opama. Ipoon sangkoto a kobor, hayatun barzakhiyah, taman sangkoto a kapakatalingoma sa alongan a maori. Na sii sa giyangkoto a di ran rkami yukhawwifunana, ipepangangalk iran rkami so Allah a maporo ago mala, taman hatta takadu qulubuna an tatir min shiddatil khawf. Taman a tig iran sa ba bo di playog, kaangkat so manga poso ami sa kalk sangkoto a di ran rkami kipangalkn sii ko Allah. Kinikalkn iran ko alongan a maori. Na ba bo di kaandot so manga poso iran sa kipkalkn iran sii ko alongan a maori. Ko di ron di kapamagosaya o manga ulama. Inipipinon iran oto a awid a akal ko Hasanul Basri. Na ilay man antaa i inismbag o Hasanul Basri. Tig o Hasanul Basri, "Wallahi, sapa ko a tig iyan sii ko Allah, in tukhalit aqwama, so a tig iyan so kapakiplomamka ka sii ko manga pagtaw, yukhawwifunaka, a ipepangalk iran rka so alongan a maori. Ipngalk iran rka so alongan a maori. Giyangkoto a kapakiplomam ka ko manga taw a ipngalk iran rka so alongan a maori. Aya na ini ba na di ran rka pamagosayin na so mapnggolawla a tito bnar sii ko alongan a maori. Na khairun, na tomo rka oto. Khairun laka min an tukhalita aqwaman. Tomo rka oto a giyangkoto a di ngka di kapakiplomam ka sangkoto a manga taw a na ini ba na ipngalk iran rka so alongan a maori, taman sa hatta yudrikakal amnu fil akhirah, yukhawwifunaka fid dunya, ipngalk ngka iran, ipngalk iran rka so Allah ago so alongan a maori, sii ko kibabatog ka sii sangkaya doniya, taman sa maoma so masa a maana sii ko alongan a maori, na aya mapmbagian ka na giyangkoto a katetak na mokarna. A so pakawaya maana niyan a kalk, na tomo oto a sangka di pakiplomam ka sangkanan a manga taw a lagid anan, a di sa sii ka makiplomam ka ko manga taw. Antaa on aya manga taw? Tabiya tano so manga politician, tabiya tano so manga padagang, ha? Tabiya tano so manga di kakaoyagan. Tonganay iran a pananagontamanan so kamapiyaan ka sii ko doniya. Tonganay iran a di ka iran panagontamanan sa kakowa ngka mapiya sii ko doniya. Hatta yudrikakal khawfu fil akhirah. Ogaid aya sambi oto sa di ran ka panagontamani ko kakowa ngka mapiya sii ko doniya, na makatalingoma ka sa alongan a maori na kabnsabnsa ka a kalk. Na tomo oto a giyoto i di nga di miplomam ka a manga taw a di giyangkoto a manga taw a di ran di pamagis, di ran ka di ka iran gonanaon ko kapiya, kakowa ngka mapiya ko doniya, ogaid na aya sambi oto na makaoma so alongan a maori na pitemanan a mala a kalk a isambi roo. Ngayon oto, na kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan, wa izzati, inisapa o Allah subhanahu wa ta'ala, la ajma'u ala abdi khawfayn, amnayni wa khawfayn. Inisapa, ipsapa akn a tig o Allah, sii ko kaporo akn i daradat. Sii ko aya maana niyan na mnang akn, ipsapa akn on a tig o Allah. Ka di ko timoon so dowa a kalk na go so dowa a kararnk, dowa a katetakna, sii ko oripn ko. Maana, fa idha khafani fid dunya ammantuhu yawmal qiyamah. Opama ko niyan kalkn ko doniya, so manga taw a inikalk iran so Allah sii sangkaya doniya, na ammantuhu yawmal qiyamah, na pakagdamn siran sa kalilintad na go kada a rayorayo o Allah sii ko kapakatalingoma sa alongan a maori. Fa idha aminani fid dunya, na amay pman ka inirnk ako a mokarna niyan sa doniya, da a labot lambay niyan rakn ko doniya, ka di niyan pamagitongan na so kamapiya niyan ko doniya, na di niyan pamagitongan so kamapiya niyan sa alongan a maori, da dn a labot lambay niyan rakn a tig o Allah, ka ba dn aya maana niyan a piteknaan iyan na so kamapiya niyan ko doniya, iniyan bo di pamagitongan, na akhaftuhu yawmal qiyamah, na bnsbnsn ko skaniyan sa kalk ko kapakatalingoma niyan sa alongan a maori. Giyoto i maana a giyangkoto a katharo o Allah a di ko timoon so kararnk, odi na katetakna a dowa, na go so kalk a dowa sii ko oripn ko. Maana a di khapakay a ba sii ko doniya na tetakna on a mokarna ngka, na makaoma ka sa alongan a maori na tetakna pn a mokarna ngka. Sii ko doniya na opama ka on pakatekna a mokarna ngka, aya bo itongan ka na so kamapiyaan ka ko doniya, na makaoma ka sa alongan a maori na imbnsk rka o Allah na palaya dn kalk, na go kasndit, na go aya maana niyan na kalogi sangko kambaoman sii sangkoto a gawii. Na opama pman malk ka sii ko Allah sii sa giyangkaya kibabatog ka sangkaya doniya, na makaoma ka sa alongan a maori na aya mambo isambi on o Allah subhanahu wa ta'ala, di pharoon o Allah a ba miyalk ka ko doniya na kalk ka pn ko alongan a maori. Sa aya pnggolawlaan o Allah na so kiyalk ka sa doniya na mbalasan o Allah sa pakapteknaan ka o Allah, pakarnk iyan a mokarna ngka sii ko kapakatalingoma sa alongan a maori, sabap sangkoto a kapakipmbagian iyan rka ko sorga. Giyoto i so Fudail ibn Iyad na miyaaloy niyan a tig iyan man a, man khafa Allah, sadn sa taw a ikalk iyan so Allah, dallahul khawfu ala kulli khair, na pnggonanaon skaniyan o kalk iyan sii ko Allah ko langowan o mapiya. Langon a taw a inikalk iyan so Allah, na aya kailay niyan na palaya dn mapiya, galbk iyan na palaya dn mapiya, katharo iyan na mapiya, sakar o kabintang iyan na palaya dn mapiya, padagang a mapiya, dato a mapiya, nganin san i kaatasan iyan na opama niyan kalkn so Allah na pnggonanaon iyan angkoto a taw sii ko kaatasi ron, sii ko aya maana niyan na palapalaya dn mapiya, palaya dn mapiya a pphakapoon on sabap sangkoto a kiyanggonanaon o Allah, sabap sangkoto a kinikalk iyan sii ko Allah. Na inisompat iyan on a tig iyan man a, so a tig iyan so poso. Wal qalbu alladhi laysa fihi khawfullah. So a tig iyan a so poso a di kapapadalman sa kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na fahuwa qalbun kharab, na skaniyan na poso a binasa, maana aya poso, odi na aya antiyor a poso, giya di tano ipamagisi sa ginawa tano, aya antiyor a poso, a tig iyan maana i, na so poso a kababakantiyan, maana a maada on a giyangkoto a kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس.